ʻEō anei, ʻaʻole paha? ʻO ia nō ka nīnau. Inā hāʻupuʻupu ka hano i ka ʻeha wale ʻana mai, inā maʻa me nā pua pana, ʻo ka pōʻino kupu wale, a e aho paha ke kaua ʻana aku i ka ʻōkaikai o ka pōpilikia. A ma ia hana kūʻēʻē hōʻoki aku ai, e make, e moe. ʻOle hou mai, a ma ke ʻano he moe e hiki ai ke hoʻopau i ke kokoni ʻeha me ke kini puoho hoʻohikilele. E hekau mau mai ana i ke kino ola, e makahehi wale ai, e make, e moe, e hiʻolani iho, a moe ʻuhane paha, a he hihia naʻe ʻoiai ma ia moe make, ʻo ka haʻili hea ke ʻōʻili mai? I ka hoʻokuʻukuʻu ʻē ʻia aku o nei ola kanaka, ʻo ia ka mea e nalu ai. ʻO ka mahalo kahi mea e paʻuhia ai ia ʻano ola lōʻihi. ʻO wai ke ahonui i ka hahao a hoʻokae ʻana a ke au, ka hewa a ka ʻehewa, ka ʻāhua a ka hoʻokano? Ke koni ʻeha o ke aloha laumaewa, ka lohi o ka pono, ka pākīkē o ke kūlana a me ka hōʻole ʻino ʻana. E lilo aʻe ai ka pono ahonui o ka mea pono ʻole, ʻoiai he hiki nō kona ke hoʻopakele iā ia iho. Me ke kui houhou i ka lima, ʻo wai ke hāʻawe puolo? Me ka uhu a me ko hōkahi i ke ola luhi wale. ʻOiaʻiʻo ka makaʻu i kahi mea o muli aku o ka make. Lāwahi akāka ʻole nona nā palena e hoʻi mai ai ka mea hele, he mea e pūhili ai ka manaʻo. E kō mai ana i ke ahonui e ʻauamo i ka pilikia i loaʻa ma kahi o ka lele ʻana aku i ka mea ʻike ʻole ʻia. Pēlā kākou e hohe ai i ka luna ʻikehela, a pēlā e loli ai i ke ʻano mau o ka manaʻo ʻonipaʻa, e hele a maʻi iho me ka uhi hākeakea o ka noʻonoʻo. A ʻo nā hana ʻeʻeu nui a koʻikoʻi nō ma nei noʻonoʻo e hū hewa ai i ke au o ua mau mea lā, a lilo loa aʻela ke kapa ʻana aku he hana.